Kasabanın gençleri, kanlı orman efsanesine inanmazdı. Bir gece Can ve arkadaşları ormana girdi. İçeri adım attıklarında garip fısıltılar duyuldu. Bir anda arkadaşlarından biri kayboldu. Panikle geri dönmek istediler. Ama gölgelerin içinden yüzsüz bir figür çıktı. Keskin pençeleriyle üzerlerine atladı. Çığlıkları karanlıkta yankılandı. Ertesi gün ormanda sadece kan izleri vardı. Cesetler asla bulunamadı. Yıllar geçti. Ancak kaybolan gençlerden hala hiçbir iz bulunamadı. Kasaba halkı ormana girmemeye yemin etti. Fakat bazı geceler ağaçların arasından yankılanan boğuk çığlıklar ve fısıltılar duyulmaya devam etti. Ormana yaklaşanlar sisin içinde gölgeler gördüklerini söyledi ve bazen bir çift boş gözün onları izlediğini hissettiler.